Ningkan isi pen niphong ke hidi akam ta klem nangji, inghan ta chitut nangji don atum. Arnam nangkipi apor, ahomoi ahut patepek dun-o. Barla apor sok e nangji, thengpi rong e nangji, ason ason e nangji. La iphut phut na ningkan isek pen hidi akam keklem nangji ta, inghan chitut nangji ta, lasi nahok le do seta ningkan isi pen niphong ke bang jok ahidi non sitame rapdun nangji, arni isi vet seta. Lasi pini nelitum ta hapu neli chor pen jo alang bang sok nang-edunlo. Neli bang la hidi ajo la pacheklamdun abang lo. Ningkan isi pen niphong ke pi-ok kachepephrang asonlo. Lasi klemdun nangkok le. Dun dun dei. Ho, pon ta rong selang jo. Dak ke.